Bon, di tazwara, s yisem-iw d anemhal uɣerbaz uselmed n lḥirfat n tama-agi Iwaḍiyen, s yisem-iw, s yisem ixeddamen akk uɣerbaz-agi, ad wen-d-nini anṣuf yes-wen. Aɣerbaz uselmed n lḥirfat n tama-agi Iwaḍiyen ihegga-d leqdic ilmend n usmekti n le printemps berbère, tafsut imaziɣen. Nettfaras yal tagnit i d-yettunefken i wakken ad nessiweḍ leqdic uɣerbaz-agi kana ɣer yimdanen akk n tamaḍt-agi Iwaḍiyen, leǧwahi i s-d-yezzin. Ass-a, s lferḥ d ameqqran i d-nesmektay tafsut imaziɣen. Newweḍ ass n wass-agi kana, tutlayt tamaziɣt tuɣal d tutlayt taɣelnawt tunṣibt. Ass-agi ad nettmeslay yes di lakulat, di l'administration, s lferḥ d ameqqran. Bla leɛḍil nekkini, ad d-hedreɣ ɣef wayen d-yessewjad uɣerbaz-agi kana ilmend unekcum d-iteddun. Aɣerbaz uselmed n lḥirfat Iwaḍiyen yettheggi-d aṭas les spécialités i wakken ad yerr tiɣri i widak d-yessuturen akk lḥirfat-agi kana, i s ara qablen tudert-nsen azekka. À titre d'exemple, ad d-nini sya anekcum d-iteddun, nettheggi-d ad yili unekcum deg wayen yeɛnan coiffure. Tagi kana d la spécialité tajdiṭ i d-newwi ɣer dagi s aɣerbaz uselmed n lḥirfat Iwaḍiyen. Ad greɣ tiɣri akk i yimezdaɣ n tama-agi kana, i wakken ad rren lwelha-nsen s aselmed-agi kana, xaṭer-ac lḥirfa d nettat i d azekka n yilmeẓyen-nneɣ. Ilemẓi mebla lḥirfa, ahat akken nettwali nekkni, ur yezmir ara ad iqabel tudert-ines. À chaque fois, mkul ma tettunefk tegnit, netteyyi ad nessiweḍ leqdic uɣerbaz-agi kana akk ɣer yimdanen. Mkul ma d-yili un événement akkagi, on essaye de le marquer s la sensibilisation, s udellel, s la publicité et les spécialités d-nettheggi dagi. U diɣ, ad greɣ tiɣri akk i yimezdaɣ n tama-agi, ad sen-iniɣ belli nezmer, yella wayen yellan, nezmer diɣ ad d-nessewjed akk les spécialités i d-ssuturen di lǧiha-agi kana. S lemɛawna iɣerbazen uselmed n lḥirfat i d-yezzin, xaṭer-ac on s'inscrit dans une nouvelle démarche. La démarche-agi d amɛawen, d la solidarité-agi gar iɣerbazen n tama. On a créé ce qu'on appelle la zone. La zone-agi llan deg-s les établissements icudden si tama-agi Iwaḍiyen arma d Tizi Ɣennif. Iwaḍiyen, Imecras, Buɣni, Draɛ Lmizan, Tizi Ɣennif, ali arma d Bni Dwala, taẓeḍ ɣer lǧiha-agi kana n Mɛatqa. Iɣerbazen-agi ttdukkulen akk di les démarches-nsen. Ayen umi nezmir ad t-nexdem dagi, ad t-nexdem deg uɣerbaz nniḍen. Nessawal diɣ ma neḥwaǧ ccix deg uɣerbaz-agi, deg iɣerbazen-agi nniḍen ad t-id-nawi ɣer dagi. Ma neḥwaǧ diɣ isufar i s nqeddec diɣ, nessawal i yiɣerbazen-agi kana ad ɣ-d-fken isufar-agi. Le message-agi acuɣer? I wakken ad ẓren belli widak izedɣen tama-agi Iwaḍiyen ad ẓren belli nezmer ad d-nheggi akk lḥirfat i ssuturen. Ad d-qerben kan s aɣerbaz-agi, nesɛa une équipe spécialisée ad ten-yuryentin, ara yesseǧlen ayen i d-ssuturen. I nekkni, ɣas ur d-nhegga ara abrid-a, ad nexdem les prévisions deg uheggi-nneɣ i les rentrées d-iteddun, ad d-nheggi ɛla ḥsab la demande de la région-agi kan. D acu kan, ad d-nini belli lḥirfa d nettat i d l'avenir n les jeunes-nneɣ. Akka tura, je peux passer l'offre n tikkelt-agi. Nesɛa des spécialités ara yeffɣen. On va essayer de renouveler avec technicien chimie. Ad nrenouveler diɣ agent de saisie, coiffure dame. Coiffure dame-agi kan ad tt-id-nheggi diplômante, ad tt-id-nheggi qualifiante. Bac kan diɣ ad d-sfehmeɣ la formation amek i tleḥḥu, nesɛa deux modes de formation. Nesɛa la formation anda stagiaire ad iruḥ ad iɣer ɣer dagi toute la semaine. Nesɛa anda stagiaire ad yili ɣer win as-iseḥfḍen berra, un employeur berra, yeqqar une journée dagi au niveau de l'établissement, ce qu'on appelle la formation complémentaire théorique. Arrac-nneɣ zemren ad seǧǧlen di sin les modes de formation-agi kan. Di le mode de formation par apprentissage, nesɛa une variante de formation, ça veut dire ur nesɛi ara des limites. Mi d-iruḥ weqcic ad yessuter en formation, il suffit que il va répondre aux conditions d'accès. Parce que llant des conditions d'accès di yal la spécialité. Ad d-ɛiwdeɣ, ad d-iniɣ tiwwura uɣerbaz uselmed lḥirfat Iwaḍiyen, tiwwura-ines llint kul ass. Ad d-qerben lɣaci, ad ẓren d acu la iḍerrun dagi, ad d-ssutren d acu bɣan, i nekkni aql-aɣ dagi i wakken ad sen-d-nerr lewǧab iṣeḥḥan, ncallah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.